hoy es martes. Martes, ni te cases ni te embarques, ni de tu familia te aparte. Hoy es martes 18 de julio del año 2023. Son las 11:11 en todo el territorio dominicano y usted tiene la oportunidad de cada mañana de 10:30 a 12 del mediodía, pues estar con nosotros en Cátedra Médica, porque la salud merece respeto. Hoy tenemos a la doctora Cabrera, Amanda Cabrera, quien nos va a conversar de algunos aspectos ligados a aparatos, dispositivos que tienen la posibilidad de ayudar con el tema del ronquido y la apnea del sueño. Buenos días, doctora Amanda Cabrera. Buenos días, un placer compartir con ustedes y poder llevar a la República Dominicana este innovador dispositivo que es el más actualizado para tratar la apnea del sueño y los ronquidos. Bien, doctora, yo creo que antes de plantear la solución que hoy usted trae para estos pacientes, sería importante poder conceptualizar todo esto de qué es la apnea del sueño, cuál es la relación que existe entre esta condición, no sé si se considera una condición o una enfermedad, y los ronquidos. ¿Qué puede explicar todo este concepto? Mira, realmente en este momento, prácticamente la apnea del sueño es considerada como si fuera una epidemia. El 80% de la población sufre de apnea y no está diagnosticada hasta el momento. El 80% de la población mundial. Y sin diagnóstico. Sin diagnóstico, o sea, no está diagnosticada. Y la apnea no es más que la falta de respiración con intervalos durante el sueño. O sea, una apnea de 0 a 5 interrupciones del sueño en una hora se considera normal. De 5 a 10 sería ya considerada como una apnea leve. O sea, en intervalos de una hora. ¿Qué? ¿Segundos? No, pausas de respiración. Pausas de respiración. Los segundos que normalmente tienen la respiración con falta de oxígeno serían, 10 segundos, 15 segundos, pero varias veces repetitivas durante el sueño realmente provoca muchísimas condiciones desfavorables para la salud. ¿Cuáles serían esas condiciones que pueden provocar estas paradas respiratorias durante la noche mientras duermo? Mira, son tantas. Entre ellas tenemos, por ejemplo, dolores del cuello, dolores en los músculos de la espalda, migrañas, produce hipertensión, problemas de infartos, Alzheimer, problemas de la piel, o sea, está relacionado con todo, la falta de oxígeno en el cuerpo. Pero yo creo que la principal dice es que la persona como no, al final no tiene un sueño reparador, sí, al día siguiente no amanece. Exacto. Amanece súper. No es totalmente funcional un paciente sufre de. Mira, el tema de la apnea del sueño, es un tema bien complejo. Mira, el tema de la apnea del sueño genera, sobre todo en el espectro cardiovascular, exacto, unos trastornos que, comenzando con eso que tú dices, Montero, el paciente que sufre de apnea del sueño en sus condiciones más severas, pues es un paciente que vive durmiéndose en el día laboralmente hablando. O sea, una persona que no rinde desde el punto de vista productivo, intelectualmente, trastornos de memoria, el problema de la hipertensión. ¿Por qué? Bueno, porque el cortisol anda por el cielo, o sea, los disparos desde el punto de vista hormonal. El tema de la apnea del sueño y el ronquido, doctora Cabrera, ¿cuál es la relación existente? Bueno, realmente la apnea comienza a detonarse con el ronquido. A partir de los 30 años, normalmente, sobre todo el hombre, comienza a flexionarse la parte blanda de la boca y la lengua comienza a aplanarse y a subirse. Y entonces, cuando a la gente le falta el oxígeno, porque realmente tiene una traba para la respiración con la flexibilidad de los tejidos blandos, se traduce en ronquido. Te falta el oxígeno, el velo de paladar comienza a vibrar, y entonces el paciente comienza a roncar. Pero realmente son apneas del sueño que tiene toda la gente que ronca normalmente. O sea, todo el que ronca durante la noche se considera que es un paciente que tiene apnea del sueño. Normalmente. O sea, el 80% de las personas necesitan este dispositivo. O este dispositivo o cirugías
para eliminar el velo del paladar flácido, o el CPAP, que es para apnea severa. Ahora, doctora, yo le voy a decir algo. Por aquí han pasado muchos colegas a hablar de la apnea del sueño. Han pasado neurólogos, neurocirujanos. Bueno, yo te vio, Amaury acaba de dar una cátedra de la misma. Han pasado otorrinos. Pero yo no me convenzo Usted es por odontóloga. una razón, usted es odontóloga, por una razón. Y es que el ronquido es la mejor prueba de la fortaleza del amor. Entonces, ¿por qué razón yo Eso tengo porque no que te han poner votado. ese aparato? Eso porque no te han votado. Oh, pero cuando una pareja dura 30 años Un hombre juntos, roncando ahí. el O la hombre mujer roncando, también. Es un hombre. es un amor O la fuerte. mujer, Espérate, pues, que yo me lo tengo que Ahora la quitar. mujer es más roncadora. O si roncan los dos. Ahí. Bueno, eso lo dices tú, eso no lo digo yo. A mí me están esperando con un pilón en la mano. Eso lo dices tú. Yo no he dicho nada, mi cielo. Bueno, anteriormente se decía que el hombre ronca. Convenza. Se decía eso. El macho ronca. Exacto. Así que- Sí, el hombre ronca, se decía antes. Pero realmente lo que hay detrás del ronquido es algo mucho más aparatoso que ser un hombre porque ronca. Pero yo no quiero que usted me convenza. Dígame algo que me convenza, porque ninguno de estos profesionales a mí me han convencido. Que le convenza del uso del dispositivo o del problema del ronquido. Del problema del ronquido para yo usar el dispositivo. Es que si usted ronca, no tiene buen ánimo, está soñoliento el día entero, por lo tanto no tiene un buen espíritu para poder compartir con las otras personas. Se puede dormir también manejando, que son una de las causas principales de la gente para chocar, sobre todo los choferes en la noche. El humor cambia, el estado de ánimo empeora, por lo tanto, para poder conseguir pareja, lo ideal es usted tener un buen ánimo. Y si ronca y no duerme. Así que vamos a salir positivo. Exacto. Tiene que salir positivo. Además de los ronquidos, y además de ese sueño eterno durante el día, ¿cuáles otros síntomas podría identificar un paciente? Porque lo que ocurre regularmente es que nadie se da cuenta que está roncando durante la noche. Se da cuenta si tiene una pareja que está al lado y lo mueve y le dice, Exacto. güey, estás roncando. ¿Cuáles son esos síntomas que pudiera identificar si existen los pacientes con apnea del sueño, además de sentirse somnolientos durante el día? Bueno, el paciente tiende a despertarse muchas veces en la noche con signos de ahogo. Regularmente tiene sueños como que está en el agua y que está tratando de salir y no logra salir. Esos son momentos en que tiene las pausas de la respiración. Se levanta muchas veces al baño y es que la apnea lo despierta, bueno, y el paciente va al baño Aprovecha para y ir va al ¿verdad? baño, exactamente. Sí. Y hay una serie Migrañas. Sí, exacto. Continuas. Sí. Y hay una serie de manifestaciones que aparentemente son muy inocentes. Por ejemplo, se despierta y entonces se despierta que tiene la boca seca. Exacto. Está irritable, También. está quillado porque usted no descansó. Y aparentemente usted se pasó la noche entera durmiendo. Exacto. Pero aparentemente, pero ocurre Cree que esas usted. paradas respiratorias que se dan, entonces generan que porque existen clasificaciones muy diversas del tema de la apnea, pero una de ellas es que el cerebro no envía las señales a los centros, o sea, el encéfalo como tal, la corteza cerebral no envía las señales adecuadamente para que se produzca el automatismo respiratorio, y entonces eso hace que usted tenga esas manifestaciones, la falta de atención durante el día. O sea, todo esto entonces genera un complejo de sintomatología que hace que esa persona que aparentemente es sana, pero ocurre que quizás la única manifestación, si tiene pareja, es que está informado de que ronca y que ese Exacto, ronquido ese es el cada primer vez se signo. hace más evidente, Más se hace más notorio. trastornador. Sí. Que tú volteas a la pareja, ¿verdad? Y no deja de roncar. Bueno, O sea, Como un tractor, como un pone de tractor. lado, no, y a veces tú tienes la idea, dice la pareja, dice el acompañante de que cuidado si es que se va a morir, porque hace una parada tan prolongada. Sí, sí. Entonces, evidentemente, que esto con qué se complementa, doctora, esta información clínica, donde tenemos esos datos, pero ¿cómo se hace el diagnóstico de la apnea del sueño?
Mira, realmente para poder diagnosticar la apnea del sueño, esto es un tratamiento multidisciplinario. Tendría que ver al neumólogo, tendría que ver al otorrino, al doctor del sueño y por último seríamos nosotros los odontólogos. Entonces, ¿qué hace el doctor del sueño, doctora? El doctor del sueño le realiza un estudio de polisomnografía. Con este estudio él va a determinar qué tipo de apnea tiene, si es severa, moderada, y de acuerdo al resultado, entonces es el tipo de tratamiento. ¿Hay causas identificadas, doctora, de que una persona sufra de apnea del sueño? ¿Hay causas establecidas de por qué? Bueno, hay estudios que dicen que normalmente la apnea se va desarrollando desde pequeño. Pacientes que sufrieron de asma, pacientes que no pudieron desarrollar mucho el sistema respiratorio, los pulmones, las vías aéreas, sí, que vienen desde pequeños. Normalmente esos pacientes tienden a tener apneas del sueño ya adultos. Bien, doctora, entonces, ¿cuáles son las diferentes? Hay un tema, Liz, Sí. con este aspecto del tema del día de hoy, que en Cátedra Médica conversamos sobre la apnea del sueño y sobre todo empezar a ver opciones que surgen en el mercado, porque la verdad es que esta condición pues trastorna mucho la vida de las personas, y es que el paciente que tiene apnea del sueño es un paciente que desde el punto de vista cardiovascular será más sensible a desarrollar complicaciones cardiovasculares, hipertensión, sobre todo el tema de la diabetes. Y hay un paciente en particular que es bastante susceptible, que es aquel paciente con síndrome metabólico, ese paciente obeso. Es un paciente que, el paciente con apnea del sueño tiene tendencia a desarrollar síndrome metabólico, y el que ya tiene síndrome metabólico, entonces su condición se agrava. Hay una serie de situaciones que ya hemos dicho, además de la fatiga, además del tema de el insomnio, etcétera. Pero sobre todo estas enfermedades que son tan prevalentes, que son tan que tienen tanto peso epidemiológicamente, se exacerban con la condición de la apnea del sueño. Pero que en principio nadie, o sea, la mayoría de la gente no considera que eso es una situación anormal. No, el ronquido es socialmente aceptado. Claro. Exacto. Y ojo, debo hacer la aclaración, estaba bromeando con Roberto, o sea, nosotros somos de cada 3 hombres Aquí roncadores, roncando, hay aquí 2 ron- mujeres. aquí Lo que roncando. pasa es que ellas se expresan con más intensidad. Cuando le Nosotros toca. somos- No, Pero es más y frecuente en además- los hombres. Y Más frecuente en además, los hombres. ahorita estábamos chanceando, pero yo me identifiqué en algunas de las condiciones que dijo la doctora. Así. Yo cuando manejaba, yo era un dormidor detrás del guía. Mis mejores sueños Un eran peligro, detrás del entonces, guía. doctora. Claro, eso. Un peligro al Bueno, volante. aquí en la emisora hay una gente que me tiene a mí pullado a cada rato, y cosas porque me da o sea, yo me reconocí en esos síntomas. Sí. Bueno, a ver, doctora, El paciente, adelante. el paciente que tiene sobrepeso, cuello corto, sedentario, regularmente tiene apnea del sueño. También. Bien, queremos motivar a la gente a que si tiene alguna duda, si usted tiene una persona en casa que está roncando y necesita orientación, aproveche que la doctora Amanda Cabrera está con nosotros en el día de hoy. Comuníquese al 809-682-9850 y también a través de la línea internacional 833-380-0062. Doctora, entonces, antes de plantear la opción que nos trae hoy como tratamiento para los pacientes con apnea del sueño y ronquidos, quisiera que pudiéramos abarcar los diferentes tratamientos que están disponibles para los pacientes con esta condición. Ok. Lo primero es que para poder realizar cualquier tratamiento tenemos que tener un buen diagnóstico. Sí, por supuesto. Un buen diagnóstico. Luego de que el paciente va al otorrino, lo refiere el neumólogo porque el paciente tiene problemas respiratorios, se va al otorrino a ver si no tiene adenoides, tabique desviado, amígdalas hipertróficas. Entonces luego se manda al médico del sueño para realizar el estudio. De acuerdo al diagnóstico, entonces es que podemos indicar el tipo de tratamiento que el paciente lleva. El tratamiento para apnea severa, el ideal es el CPAP, que es un aparato que se usa con una máscara facial, presionando con el oxígeno, una presión positiva,
para que el paciente se mantenga oxigenado toda la O noche. sea, que el paciente tiene que dormir con esa Tiene que máscara. dormir con un tanque de oxígeno y la máscara puesta. Muchas veces con la máscara, otras veces tiene unas mangueritas que ponen aquí en la nariz para oxigenar al paciente. Pero normalmente es como si fuera una máscara de oxígeno. Luego, hay algunos pacientes que necesariamente tienen que ser operados. No todos califican para operación. No, porque depende naturalmente, como usted ha dicho, de la causa. De ¿no? la causa, exacto. Y luego, a la moderada o leve o moderada, entonces tenemos el dispositivo de avance mandibular. Vamos a ver. Vamos a ver qué piensa la gente, qué dice el pueblo. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Juan Castillo le habla. Dígame, Hola, Juan. Sí, felicitarlo a todos por el tema, muy importante. Dale. Gracias. Saludos a ustedes, a los profesionales. Yo quería consultarle algo a la doctora. Sí. Dos cosas. Primero, mi esposa, de un tiempo para acá, ella no se da cuenta, pero yo sí me doy cuenta porque estoy al lado de ella. ¿Te Ella das cuenta, Roberto? siento, ¿me escucha? Sí, sí, sigue, Juan. Perfectamente. Algunos ronquidos que no eran inusuales en ella. Sí. Yo te lo he dicho, mi amor, tú estás roncando, hay que chequearte. No, que no ronca. Digo yo, tú estás roncando, pero yo lo asocio también que Sí. ella cogió una librita de más. Porque Ya. ella sufre de miastenia grave también. No sé en qué eso le afecta. Y otra cosa, doctora, Sí. que la apnea, como usted dice, ¿por qué realmente nomás cuando está dormido le llaman al sueño? Si uno cuando está despierto respira normalmente, porque Sí. Muy bien. Excelente Vamos, pregunta. vamos a ver. Buenas, diga usted. Cátedra médica, adelante. Sí, buenas. Adelante. A ver, yo soy un roncador empedernido. Sí. Baja el volumen, por favor, de tu radio. Lo tengo bajito el volumen. Sí, adelante. Yo digo que soy un roncador empedernido. Y Sí. entonces quisiera saber cómo comunicarme con la doctora o cómo hacerlo para poder visitarla. Sí, Excelente. muy bien. En breve. Buenos días, Cátedra Médica. Adelante. Sí, buena. Mi problema no es ese, pero mi problema es, doctora, que desde que yo me monto en un carro, usted supo, no duermo en mi casa, pero desde que me monto en un carro, A dormir se ha dicho. A dormir se ha dicho. me duermo que parezco un lirón. ¿Y tú Me tienes, parece tú tienes pareja, mi amor? Todo el tiempo, no. Y hay veces, los otros días yo fui al cine y una señora se sentó al lado mío. Usted supo, yo no pude ver la película. Todo el mundo tuvo que pararse a mandarla a callar. Está roncando. Buenos días, Cátedra Médica. Adelante. Buenos días. Buenos días. Un saludo cordial para todos. Gracias, igual para usted. Doctor Amado, mire, yo trabajé en ambientes pesados, como refinería de petróleo, construcción, cuantas cosas que el polvo, gases, tóxico, todas esas cosas a ver, le afectan mucho. Si bajas el volumen, porque no te estoy entendiendo prácticamente nada. Baja el volumen, por favor. Le estoy diciendo que yo he trabajado en ambientes pesados, como refinería de petróleo, donde hay todo tipo de gases tóxicos. Trabajé también en el área de la construcción. Trabajé también en muchas cosas pesadas. Ya yo tengo 67 años de edad. Entonces, yo me siento muchas veces como medio falloso. Yo será que tengo cuestión de fibra en los pulmones o algo. Yo me siento como esa corta respiración de vez en cuando. Y también ronco. Yo me hice 2 o 3 estudios de la apnea del sueño en Estados Unidos. Pero el que te digan a ti, la pregunta más bien, ¿existe algún medicamento o algo que uno pueda utilizar? Aunque hoy la doctora recomendando tanque de oxígeno y esas cosas. ¿Y qué le parece a usted el caso mío? Bien, muchas gracias por compartirnos su situación. Adelante, Lizani. Bueno, varias preguntas por aquí. El primer oyente quería saber, ¿por qué se complica la respiración del paciente con apnea del sueño solo cuando está dormido? Es una interesante pregunta. Sí, lo que pasa es que cuando tú vas a dormir, tú relajas el cuerpo. Entonces ya
los músculos están relajados y eso, los pacientes que tienen esa flexibilidad extrema tienden a obstruir las vías aéreas y por eso es que se impide la entrada del oxígeno al cuerpo. Entonces las personas comienzan a roncar y a tener las apneas repetitivas cuando duermen. Bien, el segundo oyente quiere saber cómo comunicarse con la doctora. La doctora Amanda Cabrera está en Amadentis. ¿Así? Exacto, Amadentis. Okay. En el teléfono 809-562-2365, 809-562-2365 y 829-733-9112. Entonces, la siguiente pregunta dice que desde que se monta en un carro se duerme. ¿Qué puede usted decirle a esta oyente? Bueno, parece que es que ella de que se monta en el carro se relaja y no ha dormido en la noche. No se confesó que ronca. No Exacto. confesó que ronca. Es que no se oyen, ellos no se oyen. Ellos no se oyen. Callar, entonces probable que estaba roncando. Si se durmió en el cine. Ella dice que fue la vecina, la que estaba al lado de ella. Okay. Ahora, a mí me gustaría saber si desde que ella se acuesta se despierta. Exacto. Hay gente que ronca y se despierta con su propio ronquido. Sí, eso es así. Pero es que son muy altos esos ronquidos. Alguien Entonces, preguntó sobre el diagnóstico, ¿no? El último oyente él dice que él se ha hecho estudios sobre trastornos del sueño, se siente la respiración corta, ronca, entonces él quiere saber medicación o algo para tratar su condición. Eso, o sea, el tema del tratamiento con medicamentos es algo de doble filo, porque por ejemplo, las personas que beben normalmente se relajan mucho y roncan más. Okay. Las personas que toman medicamentos para dormir, diazepam o ese tipo de medicamentos para dormir, también se relajan mucho y entonces tienden a roncar mucho. Entonces, cuando le dan las apneas, tienden a no despertar tan rápido como una persona que no ha tomado algún producto para dormir. Sí. Vamos a ver qué dice la gente. Hoy conversamos en Cátedra Médica con la doctora Amanda Cabrera sobre dispositivo de avance mandibular para la apnea del sueño y los ronquidos. Buenos días. Buenos días, pero hay un punto que ella no ha hablado, de la gente que cuando están durmiendo hablan solo. Sí. Interesante eso también. entra dentro de las paragnosias. Muchas gracias. Pero ese no entra dentro de nuestro tema, pero sí está dentro de los trastornos del sueño, que es muy amplio. Buenos días, diga. Quería, la doctora, yo una vez que me hice unos análisis, yo tengo un tabique como del lado izquierdo torcido, también tengo la glándula tanto de la nariz como de la amíndola grande. La adenoide. Algo así. Sí. ¿Usted fue donde el otorrino laringólogo? ¿Perdón? ¿Fue donde el otorrino laringólogo? Sí, hace varios años yo fui. Pues entonces, dese la vuelta por ahí, porque la ruta suya es esa. Ahí está el doctor Wellington Duverger, está en medicina avanzada, en la Lincoln está el doctor Deschamps, en otorrino está la doctora Acosta, en Centro de Ginecología y Obstetricia. Ahí tiene 3 opciones. Buenas, diga usted. Adelante. Hello. Sí, buenos días, doctora Mauri. Diga usted. Sí, una pregunta para la doctora, es Alberto Castillo que le habla. Sí, dime Alberto. Sí. Algunas veces yo manejando me da un sueñito, pero es después que como, me cae como, después que yo como una garrapela, se me coge un chile la saliva, y después que como, que salgo a manejar, me da un sueñito. Y lo otro es que yo cuando me acuesto a dormir y yo no despierto, alguna vez a las 3, ahí al baño, pero yo duermo bien. Entonces yo quisiera saber por qué eso, esa garrapela después que como que algo en la garganta me queda. Reflujo gastroesofágico. La ruta suya es a la vía del gastroenterólogo. Buenos días. Adelante. Buenos días. Un internista en primer lugar, pero si quiere ir directamente al tema de su padecimiento, debe buscarlo por la vía de la gastroenterología. Pero el internista es la puerta de entrada. Adelante, mi señor. Sí, muchas gracias. Hubo un interactivo que llamó y dijo que su esposa roncaba y ella lo negaba.
que haga como yo. Mi esposa ronca mucho y yo la grabé en el celular. Después me dice que esa no es ella. Esa no es ella. Con evidencia. Es un montaje. Es más, tú puedes ser demandado, ¿oíste? Ahora, yo voy a estar pendiente al teléfono de la doctora. Yo estoy en Santiago, no sé si la doctora tiene algún consultorio aquí. No, Yo está estoy en la capital. La capital. Pues yo voy a poner atención al teléfono entonces para cuando yo vaya a la capital. Paga un pasaje. Paga un pasaje. Claro. Muchas gracias. En breve Buen programa. regresamos, señores. Nos vamos a una pausa y en breve estaremos de vuelta hoy conversando con la doctora Amanda Cabrera sobre este dispositivo de avance mandibular para tratar el tema de la apnea del sueño y del ronquido.